mayambu ikoknona khoirumjari ngasisu mayamge nungainabagidamak Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming yek thoknaba wari asi mamangda thaga chakraba wari ni hojik amuk full story oina pulup khomjin jaraga mayamda amu hana tahanjabani wari asi hingliba amati sikraba kanagumbi amattaga marilejadi ai ibana wakanna sagat jaraga tabiriba singi ngak pothana bagidamakta semjaba wari ni hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story yek thoknaba matamdu lamta thani lekai gi oina leisabi singna sinduna thabal kanna songnaba matamni numitu joli hoigi lekai gi su thabal songnabagi sem sari lata horen mayabu hoi lakani haibro kaigino ne joli adu hangi dubo sum hangbani da is khangi be ma damaira bagi mamanaba danongni nangawi natro ai haina bi gedoi is haibire da hoi ima mai bi nang loi silone sinduni kaino mai bi kaina asumna lata amati joli wari sana mamanabi mayamga horen numdangi thabal songnaba sem sari somda nakan amadasu mairabadu monda kanna nungai thabal chongba chatluge leisabi makhut pairuge horen paigi yadradi bumbar piraga themgani yadragana pairoi yaragana paini thabal chongba laadi phajana sungu wari sage hairati kakchin garenda sa ya nungai yungni mairaba mairaba khangini minai kali sage na khalino gari sage na khaliba kari ngari as ngai khideda lao asida thaba ma chaluse yaro he kari ai gari sami su udro honangi gari sine chaluse haije nungari ne wari di ha aina khwangna khi chami ba gari si nang waina ba tare ba ha he adum da khalro ni maksidi losilurone matam se thiengene mi ado kaida no ba chatuse nanaya gi gari du ngana ai khoi mari namaga tungu batigi pam kai khredo khangaw da bro mado chalo ei ma gi gari no sonjaraga ai khoi daga taini adwai tawnu ko hoi ni phare ni ado gari do amta lawru seba hore thaba chapada gari du chatuni noi bugi hambar am lai dudi huwa dudi ne nang hek chalo masidi leramo ai lusilukhige ason na hairam laga mairabadu imunda sangkhrei somda nongin su mairabai ki gari adu sumanglomda ilaga purakli masigi matung makoi ani nongin gi gari simlamba workshop aduda lakli matam aduda mairabana bai nongin horen di chongthang gi thabal doina kauthuru seko moi gi thaban dubu ngasi rane mane nangna yam pamjaba jolido ngasi di sari ga sini haibini asing bero haisiba amang bagi kainu kangdiba aina karigumba latase koidamdraba jolise namdana koigadami hek karai dasu lataga hana thengirudana aise thamoi kairabaneba taingte ko swaidane khondalu to wa pet ngangro taningde ama khaktang tarak koijege tobasida misok janglakaro panthungga jongdu mande ko hoida phagi tobani ai khoigi latadagi jolina karibu henjagene ha fashion tobasу haitaba lawai nupi duba haijau phanghaudramina asumna makhoi ani wari sana lakpana nongin gi gari chempam adu yauri gari dusu sembal loirambadagi asemal pithok lamlaga yumlumda amu haitharakli asumna matam du haukri numit adugi numidangni mairabadu nongin da phone tori bai matam sibu ngalibro adu hangbai roi ngonda phone tori se nang pungjeng ba haitaba mira ha as tori ne ma hawna bisi hoi bungo pungjeng ba haiba kya wali gei wathi tau le no pung pan ta singre ai khoi da lao maira ba mano soi su lai diye punna chakrase adu nga saina tamil da hayu ya jo ha indra bhaidra ne manos panjilka hoi yare lao thame thamkhre asomna phone tomnaraba matung maira ba du nongin hoi da laklei masidagi makhoi taruk punna thabal chomba chatnabagi thoraklei asomna laktuna makhoi mayamadu lata hoi joli hoi gi thabal chompham adu yoduna makhoi na khoida jabi singa punna nungaina thaban chongli asomna joli amadi nongin su thabal chongki matam adu da nongin na magi oiba thamoi gi wari kaya phongdoki joli su harau
nongin na hairibasing adu yaduna makoi ani numit adudagi nungsinaba haibadu oiki asomna nungsinnarakpa tha mari phajilakli nongma nongin amadi joli chingya amata phaminaduna wari sanari maduda jolina nonginda danongin kainoma hangena sarukti jalo ha kana sai bana tragadi saroi kariwano hairo adubro danongin gi mingse kamaina nongin thonkrino usi ki mingsi natradi amta lejadrabo hai sidi lagi wari ni ne yam athalai de tholi bajani noi ki phajaba ma khalaga pangthon thon badu nati ne hoiba adu kari athano ba aiko ipudo maiba maicong ni mana thonbiram bani aina taibong phawbo numitu nong kanna takhi hai aduda ipuna nong tabadu somda anga unabagi mayamna koichin chena bada nungai ti haidana nongdo hangkhinaba leiwa tawrubani hai aduda nongsu hangkre aisu hangkre adagidi punamak sinaba tare haidana ipuna leiwado handokpatagidi nongdo maning tamna takhi aduga isu asoi angam yauduna taibang phawedana aduda ipuna aise nongna intharakpani nongna illaga taibang phawkhibani haidana ne nongna inba nongin kobani da o yam nungaye dagi wari se phunga wari oina takhibi wari ni ne adu ina tida sum haibani hoise fare matam se thienge yum halase asumna hainaduna nongin amati jolidu punna mayum mayum da hanrai nongin na mayum hek jawbaga nongin gi mama laibina hai gaiko kaide jalui ima mimu unarubne hey nangi mido ima khangine mado aina pamde yamatuna tunga naba toko karigumba mabu yum sida mawena pusilaba ima bu phati hainu as ima adugumba anda biswas ki wakaldo khara thado hojikse yam sakholabani hai nogi adugumba sakopadu nine sirai marai se khangnabra ima na hairi basini nupido ima sumpam pamdi moi kai khoiga yek thunai haibasi kayara khana hai khoge yek thunarga kidaugi ma khomai hoi kisu yek thunai hai kaso tawdri sidi yek thunga daba mayam su phattaba le sidi hai nama aina haipa wadana usit thawai daba tawganu aina hairi basini nupido yum asida mawena pusilakpa suya yaroi masi haram laga nongin gi mama laibidu parap changki nongin mathayam na saki adubu mama gi akanba waisin aduna nongin gi thamoi dagi jolibu inthokpadi ngamlamdi masiki matung noma ayuk amada jolidu karigumba wa ama nonginda hainabagi yamna harau na phone tawri adubu nongindi bathroom da leikibana phone adu mamana waina wulakhi phone adu he wakhatpaga jolina danongin ibanagi marupto ngarang aibonda phawrena hojik phone tawrame adu ibani amtang unase ai nongin gi mamani ngaiko phone thomkinu ibe mara joli haise hoi pani ma o ai nongwanda afom khara haini ba kuirabani adubu ngasidi tanchare hoi ma haibiyo kri afom kuirabano kaisu natida nangi amadi aigi isan nongin nakoi anigi mari ima su khangi adubu ibe ma nakoi anigi laibakta panthung haibado leiti maramdi nakoi ani se yek thungai aina isan nongin dasu phanakan haire adubu mahag yadri aduna ibema nakoi ani gi yaifanaba imana khalaga hari basini nakoi ani paw phawna ranu ima khoir masu khoirongge na ngasi dagi ne paw phawra nu koi bema asumna nongin gi mama laibina harak liba wafa maduda joli gi thamoi adu machet kaya thokna kai khrei mahagra sagat charamba asa kaya samudra gi toraban da saruba lengoi gi phuragum laibi gi wahi kaya na ithat oiduna joli gi asa ki phura adu pungkai kai ki phone hek thambaga joli khamyada milu pirang sintharakuna magi kada pina kapsar i somda su nongina bathroom dagi thoraklaga magi kada changlakpada magi mama adu thori maduda nongina ima hojik phone la madubu kanagino ha kanagi lamgi ne wakhal loiramgani ko masi haramlaga laibidu parprap chatkhri masidagi tongin du chingnarakuna parprap magi kada sangchillaga phone gi incoming call adu yengbada hojik jolina torok ambagi yarongki magdan nongina phone adu jolida parprap tawki adubu pairakkhidi hanjin tawrubada phone adu switch off laikhri
ꯅꯣꯡꯏꯟꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯂꯇꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯂꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯇꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗꯨ ꯖꯣꯂꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯖꯣꯂꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯂꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗꯨ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯖꯣꯂꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯣꯂꯤꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯗꯤ ꯖꯣꯂꯤꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯇꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ "ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ? ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯣ ꯂꯇꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯂꯇꯥꯅ ꯖꯣꯂꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯖꯣꯂꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯂꯇꯥꯗ "ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯍꯟꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯕ, ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯇꯥꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯇꯥꯅ "ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯕꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ?" "ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯖꯣꯂꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯌꯦ." "ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥ? ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯀꯦ? ꯍꯥ? ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯂꯦꯛꯆꯔꯅꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯃꯦꯖꯔꯅꯤ, ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ 2 ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯗꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ." "ꯚꯥꯏ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ "ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ?" "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏꯗ. ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕꯉꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏ, ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯁꯤꯅꯤꯅꯦ." "ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥ. ꯐꯩ, ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯁꯅꯨ. ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯧꯔꯁꯅꯨ. ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯏꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ "ꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ?" "ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ. ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯏ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯖꯣꯂꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯌꯦꯛꯀꯥꯁꯦ." "ꯚꯥꯏ, ꯂꯩꯇ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯃꯤꯅꯦ. ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ?" "ꯌꯥꯔꯦ ꯚꯥꯏ, ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯂꯤꯂꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯄꯨꯍꯧꯕ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯃꯥꯜꯂꯦ." "ꯑꯁ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯔꯁꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ." "ꯑꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯚꯥꯏ?" "ꯍꯣꯏꯃꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ?" "ꯚꯥꯏ, ꯖꯣꯂꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯊꯩꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ." "ꯑꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ? ꯑꯁ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯇꯜꯂꯒꯅ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯌꯥꯔꯦ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯒꯦ." "ꯑꯁ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ." "ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥꯅ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯠꯂꯒ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯇꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯂꯤꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯇꯥꯒ ꯖꯣꯂꯤꯒꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯏꯟꯒ ꯖꯣꯂꯤꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ "ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯣꯂꯤꯅ "ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯤꯌꯦ. ꯁꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯥꯎꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ." "ꯖꯣꯂꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯗꯥ ꯅꯣꯡꯏꯟ, ꯁꯦꯟꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ. ꯑꯩ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ." "ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ. ꯁꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯦ." "ꯗꯥ ꯅꯣꯡꯏꯟ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?
ima ipagi mayokta leibase aidi pamdi tanungin su atopa nupi ama yengkhro hoise yengkhrage adu gari kakaloba yaroiba danungin asomna joli ga nungin ga mari kanna tawrari ngai lata tu changsil laktuna joli du mayumda hankinaba hairami matamadu da nungin na ma ngasidi pukhrage haibada latana adudi aisu khangti nakoi ani yanabagi makha poli hairami somda joli su suya yaramdi masadagi nungin na phare adudi ai ngasi siruruni haiduna gari adu start tawi masidagi joli du upai leitaduna nungin gi gari da kakhatki masigi matung latada bidai piram laga joli amati nungin du anoba punsi amagi dama khong thangjinki masigi matung nungin amadi joli laiba pumjau thinna luhungki nungin gi mama laibi du maithong da yaning tabagi mami amatta utkiri asumna luhongba adu harau tayamna pangthoki matamte asum haujin khibana hauji luhongba sahi ama henjalaklei adubu joli mamitta masa amatta uramdi nakan amaromda nungin gi mama laibi aduna jolibu nongmagi otpa neiba asum hauraki masigi sumathakta nungin su jolibu minaiba hauraki nongmanumidang thiengna nungin du yu ngaruga halaki aduga joliga yamna kanna mari yin aduna khanaki masidagi nungina jolibu tamthina phuki masi mamang thakta su kayarak adum tawkraba thabakni adubu numit adudadi nungina jolibu sathina phumanbadagi joli gyan mangki matam aduda nungi mama laibi chenchil laktuna tawriba adu yengki matam aduda jolidu makuktagi I haitharaga laimaida targa lerami mage manakta nungina yu likligi akaiba bottle ama pairaga lepaga lerami masidagi laibina nunginda ibungo kaino nanga tawriba sibo haiduna nganglami maduda nungina aisu khanghodreima haiduna ingak ngai masigi matung jolibu laibi amati nungina magi makoktagi tara iba isingatu taithoki amadi laimaida tariba isingadu su taithoki masi punamak loiraga jolibu silinfel aduda mangakta phina kisallaga yankatlaga thamki asomna tawdani ngai aduda yumthangnabada leiba ahad ama ani changsillaktuna khanaba adu khamba lakhi masidagi imungda leiriba nungin amadi laibi adu ipa pakhana kapsinnaba hori masidagi ahan singaduna thong hangnaba haibanbadagi thong hangki masidagi ahan singaduna kari tawnaba yaurage haina hangubada laibina magi mamong nupi adu masa matomta thauri yaduna siramle haiduna haiki pawadu tabada lagliba ahan singadu punga ngaki haujikta wangang lamba nupi amabu thauri yaduna siramle haiba aduda makhoi punga ngaki masidagi police ta paw piduna police kauki matam aduda nunginna police lakrabati phanarakpa tare haiduna ngasai joligi I taikhiba phi adu ka aduda leiriba upu aduki mathaki kachin amata thanamki tanja aduda police sing laktuna asiba adu lokhatki amadi ihang pawhang tawki maduda nungi mama laibina aidi khanghodi tumure ibungona koilaw lawrakpa aduda ai hawulakpani haina kumlaki amadi nunginna ngasai nungthin maga aiga khara khanaki adunara khangde aina nungdang hanjilakpada thauri yalaga sirambani haina khumki adubu lekai miyoi singda hangbadadi numidang athengbada makhoi imung masida joliga kanna khanakibagi tai haina khumnaraki masiki matung joligi imung manung sagaina taina hauraktuna nungingi yumda lakhi amadi yum adu amangata kaya thokhanki nunginga magi mama laibigadu laibigi mapamda senduna lutki thodok asik matangda pulisna laibita karigi joliga tatana khanaribano haina hangbada nungingi mama laibina nunginga joliga si yek thumlei aduna maha angang jawdi maramasigi damak makoi ani tatana khanai masigi somathakta makoi ani yek thoknabanina jolina punsi tenkhibani haina kumki asumna nunginda hangbadasu maga aiga si yek thongnei aduna mahak mapunsi tenkhibani haina aduma khumlaki adubu pakum adunadi matik saba asinga pakum nattabanina pulising aduna nungin amadi leibibu jingnaki adubu evidence amata leitribana makoi anibu phabani ngamlamdi
amadi nungin mama laibigina mabung atomba adu mantri oiba maramna case adu namsin khinaba honaki pulisna Jolie misi adugi matangda thijinba adu lepkhre madu lepnaba nungin achouba senpham amasu pikhiba leikhi maramasina Jolie case adu thupjinki Jolie mama mapana misi asigi matangda asengba langna langjin puthokpinaba haijaki adubu kanana su tabi khidi hoi hoi yam kana thiri tamak hairaga leithoknaki asumna matam adugi paliba sarkar aduna lupa lakh mari piraga yanara si haiki adubu Jolie mama mapana senadu lau haiba yakhidi amadi Jolie mama na kaptuna lauki isana landaba makta oirabadi magi thawaina punamakpu laman khumba oira sanu haina police station aduda lauramaga wanthaki asumna Jolie mama yamna kuina wakhal takhidi angawbi amagum leikhi adubu tapna phagalaktuna mahausage punsida hanjanki asumna nungin su matam kharage matung magi mama laibina yaba nupi amaga luhongduna masa nupi lamngan bibu phangjaki adubu Jolie na sikhiba yum adudadi kana amatta sangnadana leikhi atopa mafam amada lam leiraga nungin laibi amati magi nupi angang singa leikhi adubu nungin masa nupi lamngan bigi mamangda nupi amana hek laktuna wari adumuk sarakpa horki adubu mahakti thoina khanjiludi asumna sum haukibana haujik lamngan bi adu lesabi farak lei nongma lamngan bina magi mamanabi ahumda makhoi yum ama arapada lei koirusi haiduna mamanabi ahum aduga loinina Jolie na sikiba yum aduda lakhi asumna nungin masanupi lamngan bi amadi magi mamanabi singna lakpana haujik Jolie na sikhiba yum adu yoroklei masiki matung makhoi maridu Jolie na sikhiba yum adu da sangai makhoi na sangkhiba adu da yum adu gi yum thangnabada leiriba miyoi singna kana no ne haiduna jingna hui somda hojik lamngan bi amati magi mamanabi singatu imungda sangaklaga yum adu da leiramba sofa sing adu da phamli yamne henna ngakpa amana yum adu hojik mi leinabagum amatta mosilamdi leiriba table chokri sofa punamak phajana adumak leirami asumna lamngan bi amati makhoigi mamanabi singna phamlaga wari sanaraga leiringai yum aduki atupaka amada mi amana wai sipaki khonjal tarai tariba khonjal adu lamngan bi matomtana takhi aduga magi mamanabi ahum dunadi takhidi masida lamngan bina kanano asida wai silisibo haiduna ka aduda yemba lakhi mahana asumna lakpada nupi amana ka adudagi thoraklaga yum adugi mathak thangba ka aduda kakhatkhiba adu mahangna ukhi maduda lamngan bina wa haina ba tawringai lamngan bi gi mamanabi singna kaidoroge lamngan bi haina korakpada mahangna kaisu tawde asida nupi ama satkhiba aduda yinglambani haiduna khumki maduda lamngan bi gi mamanabi singna ha kadai none haiduna makhoisu yingi adubu kana amata satkibadi ukhide asumna kana amata udaba aduda lamngan bigi mamanabi singna farese yumda halasi haiduna hairami adubu lamngan bidi yum adudagi haningdri mahana ukhiba nupi adu kanano haibadu yamna khangninki adubu mamanabi singna satnanaba taksilakpa aduda mahaksu hoi haiduna yum adu thadok lamlaga chatki yumthangnabada lehaupa mi singna karigi laklam liban sanone haiduna khanaki masiki matung hojik lamngan bi adu magi yum yori matam aduda mahakna magi kada hiplaga ngasai mahakna makhoigi mabuki yumda ukhiba nupi adu kanano haibadu yamna khangninki nupi adu gi maramda su mahakna yamna khalli kanano ni ngasai gi dugo yumdu sinanaba leiba mi urajala kanadi hayeng dei thanta chalaga kanano haibadu yenguge asomna khanduna lamngan bi adu mathangi numit ngai khi numit adugi numidangni lamngan bi magi kada lairik ama paduna leiri mahana paribadu lairik nati comic amani comic adugi wari aduda nupi amabu railway station dagi pharaklaga makhoi mioi kharana mangakaklaga hatpegi wari oiribani comic adu horror comic ni mahakna asum parakpada comic adu da yawba Shekharna magi kada phone melaga leiringai
ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯃꯤꯛꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯤꯕ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯦꯈꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯀꯥ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯄꯨꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯀꯥ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯃꯤꯛꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯕꯒ ꯀꯣꯃꯤꯛꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯣꯃꯤꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ, ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯃꯤꯛꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯏ ꯑꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯄꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ, ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯀꯥꯞꯄꯨꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯀꯣꯃꯤꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯤꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯆꯨꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯎꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ, ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯕꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ, ꯍꯣ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯎꯔꯦꯌꯦ, ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯚꯥꯞ ꯐꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯁ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯚꯥꯞ ꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯕ ꯍꯥ? ꯕꯨꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯤꯅꯣꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔ ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯃꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯃꯤꯛꯇ ꯏꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅꯦ ꯀꯀꯥ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯄꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯅꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯃꯤꯛꯇꯨꯒ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯪꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯪꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯨꯡꯅꯒꯦ? ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯠꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ? ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥ? ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯆꯠꯂꯨꯅꯨꯀꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ, ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ꯫
asumna makhoi wari sana sana sak saban loisilaba matung mage kada tumba sangnakhrei matamdi asum haujin kibana ahingi matam yorokli matam aduda longanbi gi mabuki yum aduda mahak matomta lai aduga yum aduda sangduna mana ukiba nupi adu koithi thirai asumna mahakna thirakpada amamba ka amada nupi ama sut sut kappaga lerami maduda longanbina kaidoroge nang kanano haina hangi matam aduda nupi aduna ai yumsigi mine adubu nakhoina ibu ithokpire saksu pijadi thabakti adum suale ai chaigamna lami asi haraga amuk sut kapkhri matam aduda longanbina ai sak pijage namaido nokalo ai ge wari sase asumna hairubada nupi adu mamai tapna tapna nunkalai taja aduda longanbi gi mamana longanbi haiduna hauduraki asumna haudurokpa aduda longanbi mamit khampang pagi aduga mamada munna yingi maduda mamana hai kidoragine masibo hogolo no ngale tuition chatpa thiengkini asumna hairamaga longanbi gi mamadu satkhri masida longanbi na khali kaino hujiki mangdudi asengba kisu yumduda nupidu adum leromgadane asumna khanna mahak phamudagi hogalakli aduga mamai mamit ta thoklaga mamagi manakta sanglai aduga ima haujine aigi mangda bubu khigi yumdo uyibako adugi yumduda ima yam wana nupi ma lehawi longanbi nang adui wado palla anu haiba natro tumge de haidaga kai kandabda mangmangino chalo tuition thiengkhinabani asumna longanbi gi mamana sairakpa aduda longanbi su magi tuition du satkrei longanbi gi mama si yamna kigali mahakti butpret lai haibasi yamna kijaba misakni maram asina longanbi na sarakli ba wari aduda mahak hena kiduna longanbi da sairibani masegi matung longanbi gi mabok laibi du thabak ama satluni haiduna satki longanbi gi mapa nongin su magi thabak chatkrei hojik yum asida longanbi gi mama du khaktamak leiri ngehak leiraga longanbi su halaklei masidagi longanbi na magi mamada mabuk amati mapa bungbu hangki maduda longanbi gi mamana thabak chatna khi haina khumai matamaduda longanbi na ima adudi tanan masari ibani thabak ama chaluse ha kai thabak no imadi sangoi ko as ima chaluse ba agi bubu hui gi yumduda chaluse ba ngamoi noi baba na lai phattaba lei haidudi nang sune chalun ko as ima chaluse ba baba na phagi tawri ne adane phi phajaba mayam ama sana howe adu su yeng cheba asumna longanbi na gidi taksilakpa aduta longanbi ki mama su hoi haiduna yari asumna longanbi amati longanbi gi mama adu longanbi gi mabu ki yum jolina sikhiba yum aduda lakle asumna lakpana makhoi yum adu yauri masidagi makhoi ani yum manung aduda sangai hena ngakpa amana ngarang lakpadadi yamna nalhobani adubu ngasidi yum asi sahi kaya mi lenerudraba yum amagum yamna mosilami teban chakri mayam adusu atikpasu yaurami madu ubada longanbi punga ngai mahakna mamada ima ngarangdi yamna nalhobani hoyi yam mosilami kamai tawjano masibo asomna hairubada mamana ibema mafam simawung amani ima yam hainatre chada silao kadawdino ibani na sita sum leiraga asomna hainaringai yum adugi saksangromda karigumba ama thadabagi khonjal tarai khonjal adu tabada longanbi gi mama adu kanna lauraga mapanda chenthoki mama gi matawatu ta longanbi su swai laukhiduna mahaksu mapanda chenthori matam adu da longanbi na ima kaidorage haina hangi maduda mamana hojik tamna raidudi haina khumai maduda longanbi na as ima nang sidiba aidi mihunga ayururi mihundo magdingai yum chila silao kaisu kandabda laini aina laise asumna longanbi ga magi mamaga na wari sanaringai nupa ahan ama sangraklaga nakoibu yumsigi kana no haina hangi maduda longanbi gi mamana pabung aikoi yumsigi mine nungin haidugi nupini aina aduga masina masa nupini o ado nakoi ani na mafam asida laisibu karigino ne sum hangbadi ko pabung
ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯦꯍꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯄꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯖꯨꯂꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯏꯟꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯄꯨꯈꯤꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯧꯕꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯖꯨꯂꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯖꯨꯂꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯨꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯍꯟꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯨꯂꯤꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯅꯣꯡꯏꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯏꯟꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯛꯎ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ
asumna hanglubada amaiba aduna jolina sikhiba yum aduni haina khumlai adumna khumlakpa aduda lamnganbigi mama adu wa makha tadri masidagi lamnganbigi mapa bungna lamnganbibu puduna jolina sikhiba yum aduda chatlasi haiduna sem sari masidagi makhoi amaiba aduga loinena nungdang aduda jolina sikhiba yum aduda laklei makoina yum aduda hek jausilakpada akanma nungsi sitpa hui singna kappa aki ba sapta kaya tauba horakle makoina yum adu hek jausilakpaga ngasai lamnganbi hoina yum aduda leiringai lakhiba ahan adu haujiksu laklei aduga lamnganbi hoiga loine rakhiba amaiba aduda yamna sauna yengki aduga hairi waja sen kharagi damak mi marigi punsibu ariyambada manghan bahaibasibu afhabrani waja harakliba wafam adugi arsha khangdabana nongin amati magi nupi adu tumina lei maduda nongin na hairi somna kana ibungo aise joligi hek mamani yum masida imok jolina sahi kaya hwara leleklibani adubu ngasidi magi awabadu koklani masi hairaga nongin ki mama laibi de yengi maduda nongin na karino harisibo aidi pap amata tati hairu pata joligi mama aduna hairi ibungo yengu masigi ya maiba siga nangi imagana manaraga nangi nupiki phangjagadaba anga ohum makhoina manghanki amati nangonda leiwa thajinduna nangbu ngahonduna nangi nakhotmakna jolibu halankhibani aduna makhoina halibase nangi nupida nati nangi na sa ohum sunine haujiksu nangi imana hek leiba makai nangi namita nasa nupa amata uba fangroi aduga nasa nupi asisu numi humnigi manungda siragani asomna hainaringai lamnganbidu wakhal lakpagum phok hagolai aduga yumadugi manungda chansinkhre leiriba mayamadu pungangai matamaduta nungina lamnganbibu phananaba honakhi adubu kanagumba amana kauthorokhi masidagi amaiba ani aduna masidi mungong amani haiduna makhoina haijapa leiwa kaya sonduna lai khoiramba horakle masidagi laibina kaukhiba amaiba aduna maira khara sukhatnaba hairakhi masidagi yum aduda lakhiba joligi mama aduna magi khawda yauribani hairakpadigi mai sukhatuna lai kanna khoiramba horai tanja aduda lamnganbidu imung lomda kanna laurai tawriba mawong asida lamnganbigi mama adudi ki khibana wa angangba phawba ngamdri tanja aduda imung lomdagi lamnganbidu kanna chenthораklaga laibigi makhong adu pairaga soro singchinki lairiba amaiba ani amati nunginna yarana pasien sinbada yum adu thonglon sinkhri masidagi yum manungda laibina kanna laubagi khonjal tarki somdasu yum adugi thong adu phakainaba kanna honaki masidagi uchinna chin thong adu phakairi aduga imungda changlakpadadi laibidu marai sanga tingtoklaga siduna leiramki misi adu ubada lamnganbigi mamadi aduma gyan makre masidagi amaiba ani aduna leiwa kaya sonduna joligi thawai adubu thingnanaba kanna honaki matamaduda joligi thawai changliba lamnganbina hairi yumasigi aiga nungingena leiramba ka adugi upu mathakta I taiba phi ama leiribani madu nakhonya loiselu madu natrabadi ai yum masida adumak leikhini masi hairam laga lamnganbi adu gyan makhre haujik thawai aduna hairambagi matuk inna upu adugi mathakta kakhatuna yenglubada phi ama leiramki masidagi phi adu makhoina mai thaduna lai khoirambadagi joligi thawai adu yum adudagi chakhi asumna lai khoiram laba matung leikai miyam taktuna laibigi asiba chang adu potoikhi masidagi gyan manglamba lamnganbi amati magi mamasu gyan lakle asumna thoram pangthok loraba matung makhoi yum aduda mi leiba yananaba amaiba aniduna lai khoiram bikhi asumna matam kaya haukhre jolina sikhiba yum aduda laibigi mapuroiba du leiduna yum adubu ngak senki wari asi matang asida loijari wari asida soikiba lankiba wahai wata kibik tabiri bisingna pukchel sauna ngak pigani